Hai semua, welcome back to my channel Kali ini aku mau masak olahan ayam yang disukain sama anak-anak maupun dewasa Ya, prolado ayam ini bisa jadi lauk ataupun cemilan Bisa dimakan setelah dikukus langsung ataupun digoreng seperti ini Di resep ini hasilnya juga jadi banyak banget ya, sekitar 50 pcs ini juga rasanya enak banget dan gurihnya pas ya Yang penasaran gimana aku buatnya, tonton sampai habis Nah untuk bahannya di sini aku pakai dada ayam filet yang sudah aku potong kecil-kecil dan cuci bersih Ini langsung aja aku masukkan ke dalam chopper ya Kemudian aku tambahkan 4 siung bawang putih Ini aku potong kecil-kecil dulu supaya lebih gampang halusinnya Dan satu buah bawang bombay ukuran kecil yang sudah aku potong dadu Kalau ukurannya besar bisa pakai setengah buah aja ya Masukkan juga satu butir telur ayam Ini akan aku chopper pertama sampai halus Nah kira-kira seperti ini ya Lanjut, masukkan 50 gram tapioka atau sekitar 5 sendok makan 1 sendok makan tepung terigu 1 sendok teh garam 1 sendok teh kaldu ayam bubuk Bisa juga pakai kaldu jamur Setengah sendok teh lada bubuk Kemudian ini opsional ya, aku pakai satu buah wortel yang sudah aku parut dan satu batang seledri yang sudah aku iris tipis Nah ini adonannya kita aduk sampai semuanya tercampur rata Oh ya buat teman-teman yang belum subscribe bisa subscribe channel ini karena satu subscribe dari kalian sangat berarti untuk perkembangan channel ini. Sebelumnya terima kasih banyak dan semoga kalian sehat selalu. Nah, ini adonan roladenya sudah tercampur rata, kita sisihkan dulu ya. Sekarang aku akan buat untuk bahan kulitnya. Di sini aku pakai 3 butir telur ayam ukuran sedang. Kemudian tambahkan setengah sendok teh garam supaya ada rasanya Kita kocok sampai menyatu Nah kalau udah kita tambahkan 3 sendok makan air Dan larutan 1 sendok makan tepung tapioka Kalau nggak ada bisa pakai maizena Nah ini kita kocok lagi sampai tercampur rata Kalau udah langsung aja kita cetak ya Sebelumnya pennya aku olesi dengan sedikit minyak goreng Ini aku pakai sedikit tisu supaya minyaknya nggak terlalu banyak Dan kalau pennya sudah panas langsung aja masukkan adonan kulitnya Ini aku masukkan sekitar 2-3 sendok sayur ya Kemudian kita goyangkan sedikit pennya supaya lebih merata dan jangan lupa gunakan api kompor yang kecil aja ya. Kalau dirasa ada yang bolong, kita bisa tambahkan sedikit adonan. Adonan kulitnya aku masak sampai kering aja dan gak usah dibalik ya. Kalau udah kering, langsung aja kita angkat. Lanjut olesi lagi pennya dengan sedikit minyak goreng. Dan ini kita masak adonannya lagi sampai habis. Oh ya, tadi aku tambahkan satu butir telur lagi ke adonan kulitnya. Jadi total telur yang aku gunakan untuk bahan kulit adalah 4 butir ya. Dari 4 butir telur bisa jadi 5 kulit rolade. Nah, ini aku gunakan beberapa lembar daun pisang. Ini aku panaskan dulu supaya layu, supaya nanti ketika digunakan dia nggak sobek-sobek ya. Kalau teman-teman gak ada daun pisang bisa diganti dengan aluminium foil Nah kalau udah semua sekarang aku akan gulung roladanya Paling bawah alasi dengan daun pisang dan ditumpuk dengan kulit rolade Dan juga masukkan adonannya sekitar 3-4 sendok makan ya Kemudian ratakan adonan roladanya sesuai bentuk kulitnya ya ini tipis-tipis aja supaya nanti ketika digulung nggak susah. Kalau adonannya udah merata langsung aja aku lipat samping-sampingnya sedikit dan gulung dari bawah. Ini gulungnya rapet ya. Dan langsung aja kita bungkus dengan daun pisangnya supaya lebih rapat Kalau pakai daun pisang itu ada nilai plusnya ya jadi nanti roladenya lebih wangi Kemudian untuk ujung-ujungnya ini aku gunakan semat Kalau nggak ada bisa pakai tusuk gigi Pastikan ujungnya rapat supaya nanti nggak bocor ya Lanjut lakukan yang sama sampai semua adonan rouladenya habis. Nah ini udah semua Jadi total dari 500 gram ayam Itu menghasilkan 5 bungkus relade seperti ini ya Sekarang langsung aja kita kukus Sebelumnya aku sudah panaskan kukusan Ini kita kukus roladenya selama 30 menit ya Dan gunakan api kompor sedang Nah, setelah 30 menit dikukus, ini rouladenya sudah aku keluarkan dari kukusan. Ini masih panas ya, jadi aku pelan-pelan aja. Nah, ini dia rouladenya, masih panas dan padat banget ya. Langsung aja aku potong rouladenya. Di sini aku potong bentuknya serong seperti ini. Tapi sebaiknya potong rouladenya saat sudah dingin ya, supaya lebih gampang. Nah, ini dia rouladenya. Warnanya cantik ya. Ada parutan wortel dan seledri, tapi itu opsional. Bentuknya juga bagus, padat. Nah, sekarang aku lanjut mau potong-potong dulu rouladenya. Ini rouladenya bisa kalian konsumsi langsung setelah dikukus ataupun digoreng dulu, dicelupkan ke telur juga bisa ya kalau mau di stok bisa masukkan dulu ke wadah kedap udara kemudian masukkan ke dalam freezer ketika mau dikonsumsi bisa digoreng terlebih dahulu Nah ini udah semua aku potong jadinya banyak banget sekitar 50 picisan lebih Nah, ini aku mau goreng rolladenya dulu. Ini aku celupkan ke telur sisa adonan kulit tadi, kemudian aku goreng di minyak yang sudah benar-benar panas. Jangan lupa untuk dibalik supaya matang merata. Ini aku baliknya sekali aja ya. Ini kita gorengnya sebentar aja karena rouladenya sudah matang dikukus tadi. Goreng sampai warnanya sedikit kecoklatan aja ya. Nah, kalau sudah sedikit kecoklatan langsung aja kita angkat dan tiriskan. Nah ini aku tata rolade yang sudah kita goreng di piring saji Dan untuk rolade yang aku belum goreng ini aku stok di dalam wadah kedap udara Dan nanti akan aku stok di freezer Rolada ini cocok banget dijadikan lauk ataupun dijadikan cemilan seperti ini Dicocol dengan saus sambal atau saus tomat Udah paling pas ya Rasanya enak, gurih, anak-anak pun pasti suka banget ya dan ini bisa jadi ide menu yang praktis karena bisa di stok dan digoreng ketika mau dimakan. Oke, semoga video ini menginspirasi dan bermanfaat. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Happy recook!